Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lungc khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swntulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niamh keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Matthew rui hymei thaylana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 12, karian 34 khou rui 40. Daic liangmei latdanv. Mi ganv khou tei Jisu rui Saddukimei nunc muang dawmei ta tii rim rim kan the twmei Pharisimei nunc tei chu lana kaniw guang kaduai the. Khoutei kaniw pang khou riakdanv lam khou heimei ganv khat rui kata nchanna, Chamloumeipu, riakdanv khou tabui tei daic liangmei latdanv cho? twna than khwan the. Khoutei Jisu rui kakhou sa the, Nang Ravguangc Poubauhmei ta nang lung kapwm rui, nang tuang ringhpaan kapwm rui khatni nang lungning kapwm rui nzian ni nai e twmei hei daic liangmei khatni nthuk liangmei latdanv the. Kaneimei daic liangmei latdanv kiu tho, nang kai, kaining kaigeymei ta nang pum kahak ta kumcna nzian ni nai e twmei hei e. Riakdanv khatni muhzwng tuang latdyn kapwm kiu mi khou hei nai the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nang ta nzian e, he Ringhpouc, nang hei apum tan e. Kalumlu 18, karian 1. Khrista zanc khou bammei nzian diakmei achai akaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei ruina daic liang kanmei latdanv kiu Ravguangc ta khatni kaigey kainingmei ta nzianmei tei the twna aniu maansei kaguayna khang dinclou e. Nzianmei twmei hei kaphay kadung twmei tuang lam khou theikum tei ni ai salou kan the. Tiki aniu ruina matat chamh da khou, Ravguangc ta nzian ni thei, nang kai kaigey kainingmei ta ni nzian nina de. Nang kai kaigey kainingmei ta nzian ni thei, Ravguangc ta ni nzian nina de twmei lam khou tei aniu khang dinc thanna dinclou bam the. Asei tuang palou reymei khou tei aniu rui pasuina pai thei, Ruth tuang pary, Bible khou pary pang khou gaymei akhat, gay liangmei akhat, kaikhunc pary pang khou gay liangmei akhat sa ni the. Ruth twmei pui hei Moabmei lu, Moabitemei lu de. Kum khwan sini kamei ruina kanei ta adih nzian cho twmei tei lialou e. Asei daw aniu lungc bammei panty khou hei, aniu kaikhunc khou hei, kathuay kamauh, mi thei kamauh akhatni kanei kakhou riang gay makmei, relationship gay makmei peyna nai e. Khat khat ta sakei saku, kamei thei loukei louku, kama kagi, howti zauczihmei peyna nai e. Kaikhunc phay khat lungc khou hei gay ta thu, riak ta chat bu thu, kamauh le kanei kakhou mari gay makmei peyna nai e. Tabui zaeng khou rui cho ti thei, nzianmei mak khou rui e, akhatni misunderstanding, khat khat ta ninglaloumei khou rui peyna pat e. Sei tuang palou reymei khou Ruth tuang pary khou thu, kamei ruina kanei ta adih nzian cho twmei tei aniu ruina howlou e. Kaganv thei kanmei tang kamei ruina kanei thei Bethlehem thangc lay nzuan kan e. Kumna kanei Naomi ruina sa kan e, Ruth le, nang ganv ni mak khe cho, kummei zaeng khou ruina nang zaihpui kakai ta dat kamuna nang ni ta dat tho twna samei ganv khou Ruth rui daw kan e. Nang ta ganlou khang sa dat ri tho, ai nang thei lay tat ni the. Nang tatmei bam khou ai tat ni the. Nang bammei bam khou ai bam ni the. Nang za tei aza sw ni the. Nang Ravguangc tei Ravguangc sw ni the, twna kamei daw kan e. Mi ruina dinhmei thu, Ruth ruina kanei ta hei adih nzian cho twmei tei aniu khou dinclou e. Lwm mak dakmei tuang ramzian tei, kanei khatni kamauh kanei kakhou nzianmei tuang riang tei tan hakna nai bam e twmei tei Ruth tuang pary khou ruina aniu khou dinclou e. Heikumhmei zaeng khou ruina, Ruth tuang pary khou tei gayliangmei swmei thu neihlana luailou kan e. Ruth ruina tabui sw kan bo tei Boaz twmei pu khou hei milou dana, Bethlehem khou hei lungc gaymei pu khou lungclouna, kakik kata zanc hei Jisu Khrista tuang raengruai khou suaiganmei ganv khou genealogy khou tei aniu ruina Ruth zanc ni kumna pa tow ta khwan e. Nziandiangmei guay thiu, aniu ruina nzianlou kanmei khou tei ramh khat sini maan ni tu ramh mak ge twmei tei aniu khang ni dilou e. Twmei kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina karamzian tei aniu khou lialoumei khou tei dilou the. Saddukimei nunc tei hei rymrymlou kan the twna Pharisimei nunc ruina Jisu daeng khou guangna kata nchan dammei ganv khou riakdanv pang khou heimei, riakdanv heimei ganv khat ruina kata hei dinhpouc riakdanv pang khou tabui tei datliangmei cho twna thanmei ganv khou Jisu Khrista ni riakdanv guay tei, kaniw guay tuang riakdanv phay charukna rana kathumhmei guay tei ni thay ngamna bam de. Kum khwan sini Jisu Khrista ruina datliangmei latdanv thu akhatna mak ge de kanei dilou kan e. Akhat than ni kamei rui kanei sa kan e. Tamei kamei ganv khou tamei thu khat ruina ruai kanei kaw kaimei kumna, kamei ruina lat akhat daw nimei ganv khou tei kanei dawlou kan e. Mi tei ruina gayliangmei akhat the. Aniu panty khou hei zauc datmei ganv khou hei negative points khou zauhmei ganv khou, thowkumhmei ruina thu ai Ravguangc ta nzian the tiki kakai kai gay kaningmei ta nzian makna bammei nai e. Nganvsaekc ruina kakai kai gay kaningmei ta nzian the twlou lana Ravguangc ta ni nzian makmei nai e. Kummei zaeng khou ruina ai thu Ravguangc tuang latkaeng king ni e. Nsa laki kapanty khou lungc pat ngam makmei peyna nai e. Ganv khat ruina kai gay kaningmei a kummei thei lungcham bammei kaguay ta gahakmei tuang social relation khou nai bam kumna how e. Ncham rarana nungna ngammei kumna how e. Tiki kapanty khou, bumaengh chaeng khou kasiamh thay makmei peyna nai e. Nganvsaekc ruina lat sana pang sa sa e, gospel hei kum tuang the, gaychamv hei kum tuang the twna sa laki kapanty khou lungc pat ngam makmei peyna nai e. Nganvsaekc ruina karup karian gayliangna, karup karianmei ta nzian the twna bam niki Ravguangc ta rup sw ngam makmei peyna nai e. Ravguangc ta nzian ngam makmei peyna nai e. Thowkumhmei ruina Ravguangc ta nzian the, khatni katuang phuamling ta nzian the, kamei rui chamloumei church tuang, Catholic Church rui chamloumei tuang kaguay ta nzian ni the twna sa laki phuamling ta hamei thei society ta siamruai sw ngam makmei nai e. Kummei zaeng Christian panty hei chiuna tu ramh mak ge. Daihliangmei thu nzianmei khou nai e. Nzianmei twmei hei aniu tuang decision de, kummei zaeng khou ruina chiuna na laa nuh mak ge. Christian panty hei aniu kat patmei tuang de. Ganv khat tuang kat patmei, lungning dingmei, consistent, kaganv kathuicna khou. Kummei zaeng khou ruina nang ni ai ni Ravguangc ta nzian ni nsa di thu, guang David ruina kamei rih ngamna suanmei lu tei, Poubauhmei Ravguangc ta ai nzian ni the, ai nang ta nzian e, nang hei apumtan e twna Sam 118 khou aniu ruina pa towmei tei the. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc tuang ramzian khatni kaigay kaningmei ta nzianmei lungning tei meic guayna khou tii padiklou diu. Kumna sei hei Saint Bernard ruina aniu maansei kaguayna khang huayney khaloumei sw diu. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc ramzian padikna nai kan diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.